Dyma 5 ucha cic o straeon dwl o'r pwll nofio. Rhif 5. Be mae'r deifiwr Tom Daley'n hoffi gwneud yn ei amser sbar? Pêl droed? Na. Tennis? Na. Tynnu lluniau? Na. Mae wedi dysgu hun sut i crochet. Rhif 4. Michael Phelps yw e. Fe sydd wedi ennill y mwyaf o fedalau yn y gemau Olympaidd. 28 medal i gyd, a 23 ohonyn nhw'n aur. Rhif 3. Enillodd Sun Yang o China y fedal aur. Oedd o wedi cyffroi gymaint ar ôl y ras, taflodd ei het nofio at y dorf. Ond nath yr het hedfan nôl mewn i'r dŵr. A Sun Yang yn ei embaras yn gorfod nofio i nôl o. Rhif 2. Roedd Amanda Beard yn 14 oed pan gysadlodd hi yn y gemau Olympaidd am y tro cyntaf. Roedd hi'n nerfus ac yn ofnus, ond roedd ganddi gwmni bob cam o'r ffordd i roi look dda iddi. Teddy. A rhif 1. Cyn y gemau Olympaidd yn Rio de Janeiro, penderfynodd Ryan Lochte newid lliw ei wallt i arian. Ond roedd yna broblem efo'r pyllau nofio yn Rio, a'r dŵr wedi troi o las i wyrdd. Daeth Ryan nôl o'r pwll a'i wallt arian rwan yn wyrdd.